Laza Kostić, objesen. Ostarelo leto bolno, opada mu kosa gusta, drvlje suho i nevoljno, a što osta lišća pusta, sve je velo, neveselo. Al moje je srce sveže, proleća se, njemu smeše, pa kada bi lišće velo, pa kada bi samo htelo, po mom srcu da poleže, svaki listak što bi pao, kod cvetak bi ponikao, ali umjesto lišća vela, jedna se je ruža svela. Pa je pala, pa se rascvetala, posred srca moga vrela, ali od teće ruže mene vrelo srce da uvene.